SILENZIO DI TOMBA PRO E' tutto secondario, non è importante Prendete il mitragliere ospri, fate posizionare il vostro avversario sulla bandiera Salite anche voi, aprite il mitragliere ospri e più o meno orientatelo in questo punto All'estero della mappa in questo punto E una volta che voi inizierete a utilizzarlo il vostro avversario dovrà scendere dalla bandiera Quando sentirà ospri nemico in avvicinamento dovrà scendere dalla bandiera E voi inizierete ad essere trascinati nell'aria da questo mitragliere Ad un certo punto arriverete abbastanza in alto finché non riuscirete ad uscire dalla mappa Ed essere all'estero della mappa Questo glitch potete farlo con tutte le mappe ma adesso vi mostrerò anche le altre mappe con altri video Detto ciò vi auguro buon divertimento perché i glitch sono trovati soprattutto per divertirsi Esplorate la mappa come volete Vi consiglio di ogni tanto sparare per terra Se si solleva c'è terriccio diciamo E potete camminarci sopra Se non si solleva invece non andateci perché cadrete nel vuoto Detto ciò spero che il video vi sia piaciuto Qui T-Black Game al prossimo video Drop it It's okay to say that we expire It's hoodie allen Girls have to be on top What up arena Two feet You know how we do I love love for They telling me to take the safe route This is the detour Hoodie baby you ain't seen a kid like this before him Late night shooting for the moon like Warren Them hits come out as soon as you hit record Born in America Chevy and Ford But these greek ladies loving me, they saying he's foreign Flawed him, glued the crowd down by they bootstrap Came up on the scene so quick you'd think we was a newscast Well newsflash, I can see through that People try to hide what's on they mind like a durag Never would I do that, I'm a real fucking hustler You be in the background making noise like a muffler But if it doesn't kill me, it makes me tougher And that's the message that I pass on to my brother You never really gonna make a difference till you suffer But we passed that, now it's time to smash that thunder I've been acting awful tough, baby Smoking a lot of cigarettes, baby But inside, just a little baby It's okay to say you're all the weak spot If you don't always have to be up, up Better to be hating Better up, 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 go up, you're not Lately, I've been staying on my grind like a skateboard I got some rocket power now, so let's take off We going hard over these beats, y'all just stay soft I don't even feel the need to say pause Cause you were cheap to the system How you came and Bernie made up I'm a firm believer that the hard work pays